Ӕрӕввахс кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон ӕмӕ уый цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы хайады ансамбль Амонд-ы концерт. Ансамбль бацӕттӕ кодта цымыдисон программӕ, цыранмӕ хаст ӕрцыд 16 номыры. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ма барухс кодтой ансамблы фольклорон ӕмӕ фӕсивӕдон къордтӕ. Хъыгагӕн, коронавирусы пандемия кӕй уыд, уый аххосӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕвдыст нал ӕрцыдысты ахӕм цымыдисон концертон программӕтӕ. Фӕлӕ та ныр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой ӕрмӕст ансамбль Амонд-ы артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма ансамбль Ирон фӕндыр-ы хайадисджытӕ дӕр. Концерты ма хайад райстой республикӕйы сценӕмӕкӕсджытӕ рагӕй кӕй бауарзтой ӕмӕ стыр цымыдисимӕ кӕй зарджытӕм фӕхъусынц, уыцы зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Кристина Гогинова дӕр. Культурӕйы министр Засеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта ансамблы архайджытӕн сӕ аивады тыххӕй ӕмӕ ма концерты иннӕ хайадисджытӕн дӕр. Стӕй ма ансамбль амондӕн балӕвар кодта 100 000 сомы. Мира вам и добра, счастья вам и тепла. Пусть в ваших семьях будут только улыбки. И каждый год, каждый праздник приносит вам маленькую изюминку, красоту, добро и маленьких внуков, правнуков. Пусть их в Осетии будет много. И сегодняшний концерт будет, пусть будет начало вот такого возрождения нашей земли. Но сегодня Министерство культуры из того, что мы можем, мы выделяем для коллектива «Амонд» 100 тысяч рублей. Уыимӕ иумӕ ма цалдӕр артисты хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй дӕр. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон».